Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing penmi hukum na Commissioner of Food Safety ka kong Rosita M. Kurba kabalamana ban kang swashipor yi ka jing di yi dok ha ki bawan na shabar ka jilla namar ka jing lap baka don ka jing kle yi ka dawai formulin ha ki dok ha na kaliang menteri ubadai pej ya katanat kamri dok ha uba AL hek ula ong ba ula ptha yu secretary katanat bantung da ka kinhon ka banti batwat benya ya ka jing shisha halor ka jing kenno baka don ka jing kle dawai formalin haba keren chikilat pathai khubor ka sni balang jong ka tayo hadin ka jing kando bat ka kinhon jong ka khasi jantia fish Wholesalers and Retailers Association uba hek ula ong bahadin ka jing kando bat ka teka association kala ai jing mut yo tayu menteri badai katanat jong u badai ban letes shwaya dokha hapo ka jaka bala wanra ya kiti mar la kalong niki no kino ki jilaru uba hek ula ong ba ya ka hukum ka bala penmi di ka Commissioner of Food Safety ban khang ni ka jing de dokha la de ban weng kham kloi khnang ba khito ki ba em bat kamai lingba ka jing de ki dokha kinam shakta satya habakli hato ka sarkar kan le kumdo ha ka bayade bat ki pung dokha lingba ka aquaculture jong ka sarkar ki badai ban penmi dokha henry ki te ki pung kelalong penban kum ki jaka ya kop khwai dokha bat ka ka bakatnat ri dokha kan le ya kita ki try jong kita ki pung dokha uba hek ula ong ban ka liang katnat kampat shim ne kan ogono ko rai ha ka bayade bat kani Filap ni tu ingi aku dia bekas jinglang duk menel nang bagi Hasi Jantia Fish Farmers Wholesaler and Retailer Association. Jelawan ni nadu President Balailam di Bak Mechat di belong PMDC in charge of the fishery HATC. Dan di Vice President menurut member lah dolang. Di wara rutan ke report ke bawara nadu Andhra Pradesh berkenan kan menuru ke formulin ba kre dawai yang berbeda iki ki boleh ba onlut ang te po kle yodo tiga kamu fungsan ne kadai berde ban sim yang kadu betes kan kum gejing ba kan mane ga meeting bani ban ne ban le bai hapo ka jaka ga borra ya ki mar mut kam tar gi dokha na kadu jaka rom dei tang na Andhra na kadai na po Assam ne kadai na po Bengal ne dei na kadu jakaru jadi benar gue ke station kat gue suggestion ke ba ai maki mentes ya ini ki dokha tiki ya ipat ki laboratory apa selong ki ong ba kini ki dokha ki they were tested positive with formalin tiptani kata di gejing lab jong food safety department Kemudian state government kan depend ya kata ke findings jong kita ki ba Andhra na ipat depend dang no no inang le hi la jong ga fact finding committee kena hi fact finding committee jong ya kata government there you secretary ban constitute the fact finding committee kini ki association kila dawaru ika sarkar ba ban lab ika jing sisa kili ban pha ya kini ki expert ban let chati sapo Andhra Pradesh ban examine ni ya gitu ki dokha nang the kata kadu je kan mengiru ya kata semua lara kata ke semua badan ka bade bende dan daga jing bha jong pai ba de bende tam mengiru de ban omba inap dapat khat ba shogan simi kadu kadu ka decision juga baik ni yo iba kungi ban biang ba report iba apo slong ka ong ba kini gidok ka kibawan na bar kidon ya ka formulin hato ka sarkar kan institute and inquiry committee to ensure that people behind this are being taken to task wholesaler retailer ki ong bani primachi yodo te pun la ya ka test ko ban lab ni sha wan support yodo ka jaga bora wholesale non gidok ha Baik, saya lihat memang boleh kini tes ka nak formin sisi translam klik mula boleh mata sini. Kamu boleh kadang boleh si tergilia bergapur tamam dulu kita ke. Ngang assuming baka don get test berbor tamam pemlap yang gunu kemudian kalau balong positif dan kamu tadi ikut nak tu. Kamu kini ki association ki kentat ya ka report jong ka Office of Food and Safety apa mereka ni tapi yang bagi game belak dengan hobi berkata je kata sarkar ni Tiba-tiba kau dah dekan katrikam yang ba
Kalau itu order ada plan nagaliang jong ke fishery department bagalat ban constitute ya ke fact finding committee ban lap ya ke jinsya ban bayakan di order ba oman ban dia ban kamblif no employ dan kebenta menyui bagi way ru ke livelihood ya ke kiwi kidong ba kamai dengan ni kamru kimni benduk ja. Mano kan head dia kan ni fact finding. Ala siong secretary mana dalam secretary do committee. Atau kada nung And kan lupa pibu. Kambu por dengan mendete. Lalu kin. Now within a day or two I should see the report. Tanggal ada apa? Ada plan mana nagaliang jong ke fishery department bagalat ban constitute ya ke fact finding committee ban lap ya ke jinsya ban bayakan di order ba oman ban dia ban kamblif no employ dan kebenta menyui bagi way ru ke livelihood ya ke kiwi kidong ba kamai dengan ni kamru kimni benduk ja. Mano kan head dia kan ni fact finding. Ala siong secretary mana dalam secretary do committee. atau kada nung And kan lupa pibu. Kambu por dengan mendete. Lalu kin. Now within a day or two I should see the report. Tanggal ada apa? temen tak kipai ba ke kil aku mut ta kin ko nem ya tu ka si ka bu ke jin tu lai pai ba su tu ke solution Song ngan tip hingga ke inga just semua jumpa ba dengan namla ban batai. Beliau juga kamdam ya ki beliau jen ngadong badun ke jaga ke bae. Ban sedang no ya kan ya kam bala ban warra ya kan livelihood ya ka kamai kaji aga jaga ke jumpi. Lakan le you nakatala fisheries ya kita try jom kita pondok ka kalau aku Ngala dapkan hang tusi kata ta managaliang ka jong ga you jungi pasim ngano decision nagaliang ka fishery department. Sulong selesai nong begalong blanket kuntang dong don gijaka gi bagi da ka hok dong gijaka ba pelong competition. Kita don la ka jong ga choice jongki no farmers. Ya kata gi nyemla pan interfere ga choice gi farmers. But objective of the mission is to increase. Bagi snem iba life stem source stem macam kebuka jiki berjongan dan produce doha tak gomba life 1%. Mentah yang ada dia produce 4% plus. Kalau khatang hapo ka local production.